de la semaine. Et bon, alors c'est des titres qui ont été rapportés plus tard, mais qui correspondent à certaines thématiques, et celui-là s'appelle La Nuit. L'architecte du monde ordonna qu'à leur tour, le jour suivit la nuit suivit le jour. La nuit peut tempérer du jour la sécheresse, humecte notre ciel et nos guérets en Grèce. La nuit est celle-là qui charme nos travaux, ensevelit nos soins, donne trêve à nos mots. La nuit est celle-là qui de ses ailes sombres sur le monde muet fait avec les ombres dégoûter le silence écoulé dans les eaux des reclus animaux, un sommeilleux repos. Oh, douce nuit, sans toi, l'humaine vie ne serait qu'un enfer, où le chagrin, l'envie, la peine, l'avarice, et sans façon de mort, sans fin, bourrelleraient, et nos cœurs, et nos corps. Oh nuit, tu vas autant le masque et la feintise, dont sur l'humain théâtre en vain on se déguise, tandis que le jour, lui, oh nuit calme par toi, sont faits du tout égaux, le bouvier et le roi, le pauvre et l'opulent, le grec et le barbare, le juge et l'accusé, le savant et l'ignare, le maître et le valet, le difforme et le beau, car nuit, tu couvres tout de ton obscur manteau. Celui qui, condamné pour quelque énorme vice, recherche sous les monts l'amorce d'avarice et qui dans les fourneaux noircis, cuit et recuit le soufre de nos cœurs, se repose la nuit. Celui qui tout courbé le long des rives tire contre le fil du fleuve un trafiquant navire et fondant tout en eau remplit les bords de bruit. Sur le paille étendu se repose la nuit. Celui qui d'une faux maintes fois émoulu, dont l'honneur bigarré de la plaine velue, se repose la nuit, et dans les bras lassés de sa compagne perd tous les travaux passés. Seuls, les nourrissons des 9 doctes pucelles, cependant que la nuit de ses humides ailes embrasse l'univers d'un travail gracieux, se trace un chemin pour s'envoler aux cieux, et plus haut que le ciel d'un vol doctes conduisent sur l'aile de leur verre les humains qui les lisent